pini lage nelitum ACC KSA lapen KNC joint program lo lapen protest program athe sarkar atum pick and choose policy si ka adopt non la state ki pia pu apatha latum non Kamatapura state ta pipo pulo Eastern Nagaland apanta state pidet po pulo la sinon study team ta latum Kohima long damlo Tuensang long damlo state ki pia puthak lasi halatum apan nelitum ka oppose pugali nelitum Eastern Nagaland apan state ki pita Kamatapur apan state ki pita nitum oppose pe sta nelitum ki pu bangke ye nelitum ta early 60s pen lo labangsa autonomous state separate state ke hang seta abatai tin kari organize huta nelitum apan nanglang pon kerang diti Karbiang long lapan sil sapat lasi Telangana apan kipia hut Jharkhand apan kipia hut Uttarakhand apan kipia hut ta nelitum Karbiang long lapan silsa autonomous state 244 a long tok anga pitame nang panung pon tuk lason dakak Assam kari organize 69 aningkan North East kari organize 71 aningkan halang sot sin nelitum ke long dun nailu sta long dun de ate government atum pick and choose pudu kang vai si latum state kipi lasi 69 aningkan abang ta long ye nak long ye dok mat nelitum long le deklo ate nelit Karbiang long lapen sil sarat phan APSLC lapen kongres atum nang betrayed laso nang betray joksi piniar ni anta ilitum putot rat atum kachisong kang plan nang lo hemprek apan APSLC pen kongres atum yosi 69 aningkan nang betray asonte laso pini dharna duyok fodia potlo bang ason state long etpu lalu sike hiniala ba bangke nilutung ipuke 69 aningkan Assam ka reorganize lapen 71 aningkan North East ka reorganize bangke a process bang complete kalila half done adhan sila tum claim amat ington ko lasinon nilutung ipu bangke 69 aningkan lapen 71 aningkan langsung Assam ka reorganize lapen North East ka reorganize a process bang pa complete nahi pa jud nahi non government atum ka matha lapen pinang ada nung ka matha bangke langsung reorganization state kari organize process bangke judet lo completed lo puskipu sida constitution long se tok dak lo langsung bangke jud jena lase la bangso kapi jud dia pase nelitum government apan tini ke hang lapen ka demand langsung dharna lo lahen lo Karbiang long lapen dimasau ke ajo ding frequency autonomous state tanggung tangte sitame non frontier Nagaland lapen Kamatapur apan ke non frequency mate state PG alang plan sitame Karbiang long ke amen plan mande lagi kopia pot lahen loti labang ke sarkar atum nang kapanung kukang thek lo lake BJP atum dat kali lo BJP atum ke non her laga mati kongres atum si hala 69 ningkan da dulu 71 ta kongres atum si dulu Indira Gandhi masih prime minister lo kongres ta prime minister lo hala bang sahut latum na panungku gapor lo la si piniar ni ta langsa proses si latum dam bom lo majo ka sarkar le bang seta sarkar atum mang Karbiang long la pen hills apana bangke na panungku la si nelitum kipu bangel hello ACC pan jong sa ning dogde KSA pan ning dogde KNC pan ning dogde pulote tos nang hang pon pede ta choke ta customer tu man hang non jakas tu man hang non latum ta emprek hang mati tahala tu man hang he APSLC alam ba kaprek le APSLC tu bang kela kaya si tok solong si jai kathar chi declare dak lo mati ne tum ke election hai hete emprek hang he tu jai kathar open ning de lo mati masela tu man ba rada tum chini lo non ke lalo Ucapan sini tulis kamu akai jam temu Presiden KNC alali masih lambe kami ya jamaah orang bertemu KNC bawa beli malam jam temu dengan dok kokpe para dan moi dulu boleh kai pak ini KSA, KSCC, KNC dengan cepat pibong hemplek aparman lapangso
Gopos Pilong Dharna Protest Padupon Along Nanjitong Dun SSC Amepu Sar Chondrokanto Terang SSC Kongchun Bang Johnson Bekihai Lapen Detulang Jakas Chairman Posting Peron Pensinglok Klemna Pen KS Central Committee District Committee Pensinglok KNC SSC Terakhir Terjelang Bija Kopi Pensinglok Ada boleh tak? Lalu ini tuh pilih putar lada aku cenderung pen central government kan itu alam pele lagi sudah pele lagi ini kau kalau solo je government tu pen pama kapul state lapen